Vawiin hun lawmawm tak mai min siamsaktu Khuanu kan Pathian chungah lawmthu kan sawi hmasa a. Pawh ni se, vawiin hian hriselna leh damna min petu avanga vawiin hun ka thleng hi lawmawm kan ti a. Tichuan, ka pian tir atanga vawiin hun thlenga min enkawltu kan Pathian chungah ka lawm em em bawk a ni. Chuan tun hunah hian chatuan nun thu sawi thei tura ka lo ding hi malsawmna ropui tak ka dawn a ni a. He hun thleng tur hian ka nghakhlel em em a, ka nghakhlel angin hruai thlen ka ni bawk a. Chuvangin chatuana kan nun thu hi mihring khawvela lo piang zawng zawng te hian kan hriat a pawimawh a. Chumi kan hriat chian theihna tur chuan dik tak leh fiah takin vawiinah hianin ka rawn sawi dawn a. Ngaithlatute pawhin uluk taka in ngaihthlak a pawimawh dawn a ni. He thu hian mihring nun a thuaina em em a. Amaherawhchu rin thu a kal, tin zirtirna avang pawha kalsual theih a ni bawk a. Chutianga kawng hrang hranga mihring nun chawk buai theitu awm lai karah chuan vawiinah hian dik tak leh fiahfai takin chatuana kan nun thu tak hi ka rawn tarlang dawn a ni. Chuvangin ngaihthlak satliah mai ni lovin a nihna man chhuak tura ngaihthlak a pawimawh dawn a ni. Awle, he khawvelah hian hringfate nungcha tinreng mai, kan chenna khawvelah hian nung zawng zawngte, chungte chu kan awm khawm a, kan awm theihna atana siamtu, dintu Pathianin he leilung hi nungin he kan chenna khawvel hi a din chhuak a ni a. Chumi ah chuan tuipui zau tak leh khawmual a awm a. Chung khawmual leh tuipuia chengte chu ruatna avangin tuia cheng turte, khawmuala awm turte min ruat a. Tichuan keini hringfate hi khawmualah kan lo cheng ta a ni. Chutianga khawvela kan lo awm hian enkawltu fel tak kan nei a. Chu min enkawltu chu min din chhuaktu kan Pathian hi a ni a. Heng hi kan pipu atanga kan chan, vawiin hun thleng pawha kan nihna kengtu a la ni chho zel a. Chuvangin he kan dam chhung hun piah lamah hian chanvo ropui tak kan neih chu vawiina ka sawi chhuah tum chu a ni a. Chuvangin tun hunah hian he keini kan chenna Zoram leilungah pawh hian rindan chi hrang tam tak a awm thei. Amaherawhchu vawiinah hianin khang zawng zawng kha a innghahna ka rawn tarlang dawn a ni a. Awle, engpawh ni se, chatuan nunna kan nei a ni tih hi vawiin hunah hian fiah taka sawi a ngaih tak avangin hemi sawi thei tura min thuam chaktu leh hriselna min petu Khuanu kan Pathian chungah pawh ka lawm a ni. Tichuan, mihring hi khawvelah rei tak a dam thei lo va. A dam theih hun chhung hi kan hriat tawh angin kum 100 hi a rei ber pawl an lo ni a. Kum 100 chuang chu mi tlemte an ni. A bak zawng chu a hnuai lamah kum 80 thleng pha pawh dam rei an ni. Chutiang chu mihring kum chhiar danah pawha kan dam dan a lo ni avangin vawiinah hian kan chatuan nunna in min neih dan fel taka kan sawi tur chu mihring hi khawvelah kan hun a lo tawp a, mahni theuhah thihna in min nang ṭhin a. Chu mi thihna in a min nan chuan kum a inang lo thluah mai, a ṭhen kum 100 leh a hnuai lam, a ṭhen nausen lai thi ta te pawh an awm bawk a ni. Engpawh ni se, mihring kan lo lan chhan hi pakhatna chuan chatuan nunna hretu atana Pathianin min buatsaih a ni. Chuvangin mihring kan lo lan chhuah hianin Pathiana chanvo kan neih, amah nen pumkhat kan nihna, chatuan nun kan chanvo a nihzia hre thei turin hringfate min buatsaih a. Chutiang chuan mihring erawh chu hunbi neiin khawvelah hian kan lo lang a. Tichuan mahni hun theuhah tawp hun kan nei a. He kan tawpna hian tu pawhin mihring a lo piang chhuak thi leh ṭhin hian he chatuan nunna hi a keng tel lova, a thihpui ngai lo a ni. Chuvangin kan chatuan nunna hi mihring thihnain a thihpui lo avangin he nunna hi a kal tlang a. Mihring tisa erawh chu leilungah a luang ral ṭhin tih kan hria a ni. Chuvangin thihna hian kan tel lova, a chhan chu nunna changtu, chatuan nunna neitu kan nih avangin, chu chatuan nunna neitu kan nih hretu mihring erawh chu tisa leiin chu leiah a ṭawih ral ṭhin a ni. Chuvangin he vawiin huna hun ṭha kan neihna pawh hian he kan chenna khawvelah hian engkim mai hi a awm a. Tah chuan chumi a pawimawh em em chu he kan hringnun dam lai nia kan awm dan hi a pawimawh hle a. Hei hian malsawmna leh anchhia min kawltir a ni. Chuvangin i awm dan, ka awm dan hian vawiinah anchhia min thlenpui thei, vawiinah malsawmna min dawntir thei. Chumi awmzia chu hun nun hman dik hi a pawimawh em em a ni. Chuvangin kan nun kan hman dik chuan he khawvelah hian chhangtu, mal min sawmtu a awm a. Kan nun kan hman dik loh chuan he khawvelah hian vanduaina min siamsaktu, min thlentu a awm bawk a ni. Chumi ve ve chu khawvelah hian mihringte zinga awm min chenchilh tlat a nih avangin, vawiinah hian a hretu, ngaithlatu mipui zawng zawngte pawhina kan hriat reng tur chu thihna hian kan tel lova, chatuan nunna erawh kan awm thung a ni. Amaherawhchu kan mihring hi erawh chu hunbi nei a din chhuah a nih avangin leilungah a luang ral ṭhin a ni. Awmze neiin chutiang ang chu kan dinhmun tlangpui a nih avangin, chuta ṭanga kan chatuan nunna hrin chhuah, mihring a dam lai nia ken tlang, chu mihringin a nun chhuahna turah chuan dikna leh rinawmna, taimakna, chhelna leh tumruhna hi a dam chhung huna a ralthuam pawimawh tak a ni tih hi vawiinah hian kan hriat ngei ngei tur a ni. Chuvangin Pathian hmaah ṭawngṭaina nei ṭhin kan nih pawhin khawvelah chhangtu a awm nghal a. Chutiang anga mit chhing lova ṭawngṭai mi kan awm pawhin he khawvelah hian a chhangtu a awm nghal vek a ni. Chuvangin engkim awmna, he famkimna khawvelah hian vawiina kan tarlan duh tak chu Pathian chu ama din chhuah, ama thil siamah chuan thuneitu niin a awm a. Tichuan engkim ti thei, thil tih theihna khat a nih avangin he kan chenna khawvelah hian a awm a ni. Chuan keimahniah hian a siam mihringteah hian min chenchilh a, pumkhat kan ni a. Pathian chu hnaih chi a ni lova, ama awm mai zawk hi a ni. A chhan chu a siam loh, a ruat loh, a din chhuah loh khawiah mah a awm loh avangin he kan chenna khawvel hi ama din leh a siam chhuah a nih avangin kan awmna a ni a, chu chu Pathian a ni, Pathiana kan awm a ni tih hi vawiinah hian hriat ngei ngei tur a ni. Chuvangin a thuneihnain min luah khat a, a thuneihnain min chenchilh tlat bawk a. Chutiang chu kan dinhmun a nih avangin kan vannei em em a ni. Chutiang a nih avang chuan vawiina kan sawi lan duh pawimawh tak pakhat lehah chuan rinawmna hi khawi hmunah pawh chhawm tur, tin tumruhna, chhelna pawh hi khawi hmunah pawh, eng hnam hnenah pawh, khawi ramah pawh awm la, hei hi chhawm tlat tur a ni. Chu chu Pathian thu a ni tih hi hriat ngei ngei tur a ni. Mi bum ching, ruk mai ching, dawt sawi mai ching te kan lo nih pawhin kha kha sim a, Tuna ka sawi tak tumruhna leh chhelna, taimakna leh rinawmna hi khawvel khawi hmunah pawh, khawvel ram ropui zawkah pawh awm la, hei hi Pathian thu a ni tih i hriat chian chuan i mualpho ngai lo vang a, tin i nghei ngai bawk lo vang a, i hlawhtling ang a, chu chuan a chawm dawn che ni tih hi vawiinah hian hriat a pawimawh hle. Min chawmtu atan hian rinawmna, taimakna, tumruhna hi min chawmtu a ni. Khawi hmunah pawh chu chu kan tlakchham erawh chuan tlachhamin khawvel hi kan hringnun hun tawp kan hmang ve mai thei a ni. Chutiang a nih avang chuan vawiinah chumi kan sawi belh duah chuanin, he tunah hian kan hun kal mekah hian khawvel hi a tawp dawn lo va, mahni hun erawh chu kan hmang zo theuh ang. Chumi kan hman zawhna khawvel, mahni khawvel chu a zawh ṭhin avangin, chumi hunah pawh chuan nunna hi kan khawih danglam thei lo va. Kan chatuan nunna hi ding reng. Vawiin hunah hian a sawitu pawh hi a hringnun tisa hi chu kal ral ang. Amaherawhchu a chatuan nunna chu a khawih buai dawn lo. Tunah hian kan nunna chu a awm reng a ni. Pathian hnenah kan tih hian engkim siamtu Pathian a awm a. Chuvangin amah nunna kan nei, amah nen pumkhat kan ni a. Hei hi chatuan atan a nih avangin, vawiinah pawh chu mi ka sawi lanna chhan chu kan tawpna mihring lamah chuan a awm sa. Amaherawhchu he mihring thihnaah hian chatuan nunna hi neitute kan tel lo a ni tih hi vawiinah hian hriat chian atana kan thinlungin a kawl tlat atana kan duh em em a, chu chu kan sawi lang a. Hemi hun hmang thei leh hemi hun sawi lang thei tura ka nunna min kaihruaitu chungah pawh lawmthu ka sawi nawn fo lo thei lo a ni. Chuvangin Lalpa hnena ṭawngṭai, Lalpa hnena kan inthawi emaw, kan inhlanna emaw, maimitchhinga kan ṭawngṭai a nih pawhin, he kan ṭawngṭaina thinlung Pa Pathian pawlna tak tak nuna kha kan vawiin hun leh tun hun kal mekah tu pawhin chu Pathian pawlna a ṭawngṭaina thinlung chu amen a pek hnua, a mitmen hnua a danglam chuan a hlawhchham a ni. Chuvangin meng renga Lalpa pawlna, i thinlunga i pawlna kha englai pawhin nangmah i nunpui chuan khawvelah hian khawi hmunah pawh i che sual ngai lo vang. Chutiang ang nun nei kan nih avang chuan vawiinah chu chu ka sawi lan duh tak mai a ni a. Tin, chutiang a lo nih chuan khawi hmunah pawh awm ila, kan telna, kan nihna reng reng, mahni inrintawkna, midang rap bet lo, midang hmusit lo va, mahni inrintawkna leh kan tih tur fel taka kan tih theih nan, vawiin hunah hian chumi mahni inrintawkna Pathian thu avanga kan ṭanchhan tura kha kan hriat nawn fo hi a pawimawh a. Chung chu vawiin hunah hian ka ngaih pawimawh te zinga mi an ni a. Chuvangin he nunna hian kan hringnun hi a inkawl ṭha em em a ni. Amaherawhchu thil pakhat, mihring hian pawisak neih lohna kawng a zawh thei. Mihring hian pawisak neihna kawng a zawh thei. Chumi kawng pahnihah chuan a lehlam zar kan en chuan engkim mai pawisak nei lo ni mai mai rawh se, ruk mai ching, mi vuak thluk pawh duh, tual thah pawh hreh lo, mihring kum tling lo pawh sual mai duh, khatiang ang nun bawrhsawm pui pui kha nei a awm thei. Chumi kawng chu zawh theih a ni tho. Chumi kawng zawh chuan a thi thei. Amaherawhchu, chutiang ni lovin, mite ṭanpui, mi tana hlimna siam ṭhin, mite an dem khawchhuah theihna tura beitu, mi tana malsawmna thlen ṭhintu niin he khawvel hi nunpui theih a ni leh a ni. Chumi kawng pahnihah chuan a ṭha lam kawng, mi tana inpekna, mi chunga ṭhatna nun kawng chu zawh theuh turin kan ram mipuite hi ka sawm duh tak meuh a ni. Hei tunah chuan politics-a kan inbei dan pawh kan hria. Vawiin hunah hian kan ram hruai tawhtute dinhmun pawh kan hria a. Amaherawhchu kan duh khawp lo. A duh khawp lotu pawh a ram mipuite ṭhenkhatte hi kan ni. Engvangin nge kan tih chuan, miin hlepruk kan tih, eiru kan tih te, hei corruption kan tih boruak hrim hrimah hian mi chutiang ang tih ching an awm a nih chuan, kha khan a ram tana a nunpui lam aia ama ṭang hmasialna lama tawlh luh avangin hnam a chiang loah kei chuan ka puang ṭhin. Vawiin hunah pawh hian chu chu ka puan dan a la ni ngar ngar a ni. Miin a ram siamna tur, a ram cheina tur, a eirela thil danga tih ching pena ama ṭang hma a luhpui chuan ram leh hnam phatsanna, ram leh hnam a chiang lo tih hi ka puan dan leh ka dawnsawn dan a ni tlat mai. Chuvangin he kan chatuan nun neina a ken hi leilunga kan mihring nih hona hian rinawmna kan vawng nung ang, dikna kan vawng nung ang a, taimakna kan venghim bawk ang. Chu chuan he chatuan nunna leh a dam lai, mihring dam laia inhuhona, vanram siam tura inbuatsaihna kawng hi zawh a pawimawh em em a ni tih hi vawiinah hian ka ngaih pawimawh te an ni a. Chuvangin englai pawhin he thu nun thu, chatuan nun kan neih thu leh chatuan nun neina, thihna nghawng buai lova, thihna in chatuan nun a nghawng buai lo tih thu hi englai pawhin a hrefiah duh tan pawh zawh theih ka ni a, englai pawh kawm theih ka ni bawk a ni tih hi vawiinah ka sawi lang duh a. Tin, vawiina ka sawi lan tel duh pakhat lehah chuan kei hi Zo hnam sakhaw puithiam ka ni a. Chuvangin Zofa zawng zawng te tana Pathian thuah emaw thil dangah pawh harsatna an neihna kawngah ka puih theihna awm ang angah chuan englai pawhin ka inpeih at reng a ni. Engtin nge kan lo thi anga, kan thlarau khawnge kal ang, engtin nge vanram kan chan thei ang tia ngaihtuahna hmangtu zawng zawng te tan pawh vawiina ka sawi ang hian englai pawhin zawhfiah thei ka ni tih hi kan sawi lang duh a ni a. Tichuan, a tawpna lam kan lo hnaih dawn tawh ang a. Pathian thiltihtheihna a lo lanna chu kan mangan tawpna, kan mangan piah lamah Pathian thiltihtheihna a lo lang ṭhin a ni. Chu mi awmzia chuan tawite mahnia han tehkhin lawk ila. Kum 1974, 75 kuma Sikh ho kutah ka tang a kei pawh. Tah chuan, chu mi ka tanna hmunah chuan silai te min dil a, ka pe thei lo va, engmah ka pe thei lo va. Chuvangin an thinrimin kah hlum turin min vau a. Chumi zan chiah chuan kan ṭhian pakhat silai kan dah ṭhatna va latu an va man a, silai paruk ngawt a lo pe chhuak a. Chumi ṭum chuan kei thi turin min dah ta a. Amaherawhchu, kah chu min kap ngei a ni. Lurtlang pang Sathar khamah kah chu min kap ngei, vawi li silai hmeh rik chu ka hria. Mahse, a puak lo a ni. Chu chu enge chhan tih chuan Pathian hmanrua leh Pathianin a venhim, Pathianin a thi lo tura a buatsaih. Chutiang chu khawvel hmaah hian an che sual ngai lo a ni. Chuvangin vawiinah pawh he hun thleng tura ka nunna awm tlat hi, he chatuan nun thuah mite an buai lohna tura, mangan an tawh lohna turin he hun ṭha hi vawiinah hian ka lo chang ve ta a ni a. Chuvangin manganna zawng zawng te hlip thlain, mi tan kan inpek tawnna, mi tan kan induhsak tawnna, he khawvelah hian kan par chhuah tir ang a, chu chuan kan nun a ti hlim ang a, a ti ralmuang bawk ang a. Chuvangin hnam kan nihna pawh khawvelah hian a lo nghet chho telh telh ang a, chumi ah chuan kan lo chiang zel ang a, kan sakhua pawh takin kan pawh dawn a ni. Chumi lam kawng chu vawiinah hian kan sawi theih te ni sela, a lawmawm hle mai. Remchangah kan la sawi leh ang a, he kan chatuan nun thu hi englai pawhin sawi fiah thei tur hian ka inbuatsaih reng a ni tih hi vawiinah kan sawi nawn leh a ni. A ngaithlatu mipuite pawh vawiinah invanneihna ka hria, kei pawh ka vanneihna ka hria, mal min sawm a, kei pawhin mal ka sawm cheu a ni e. Khawvelah hianin thubelh tlem kan nei duh a awm a. Chu ram leh hnam chungchang hi tlem han zeh tel hram kan duh a. Vawiinah hian kan ram kan vei em em a, amaherawhchu a veitute kan inang lo thei awm e. Chungte avang chuan a ṭhenah chuan kan vei dan a nep deuh pawh lo ni mai thei a, amaherawhchu kan sawi duh tak chu kan ram leh hnam leh kan politics hi pakhat a ni tih hi kan hriat a pawimawh. Politics a hranin a awm a, sakhua a hranin a awm a, hnam a hranin a kal hi vawiinah hian Mizo hnamte kan kal fuh ta lo a ni. Chumi lai tak chu ram leh hnam leh sakhua kan tih hi pakhat a ni ang chiahin kan politics nen hian pumkhat a ni tih hi kan hriat ngei ngei tur a ni. Israel fate chanchin kan sawi ṭhin, an rama kalte pawh an sawi ṭhin kan hria. An ram leh an hnam, an sakhua leh an politics khu a kal kawp tlat a ni. Chuvangin indona an hmachhawn pawhin Pathian thil tia an ngai tawp mai a ni. Chutiang a nih avang chuan keini ramah pawh hian politics kan tih hi sakhua a ramsa a hnam nen, a ram leh hnam leh sakhua leh politics hi pumkhat a ni tih hi vawiinah hian kan hriat ngei ngei a pawimawh. Tunah hian sawrkar kan min hruai mektu a awm, tin, sawrkar hran pawh kan la hran leh thei a ni. Hengah hian kan sawi lan duh tak chu politics a khelh hian ram hruai thei tura mi tu pawhin politics an khelh hian kan ram hi rawngbawlna Pathian thuchah, Pathian thu a ni, Pathian thuin rawng ka bawl dawn e tih nen pumkhat a ni tih a hriat ngei ngei a ngai a ni. Chutiang a nih avang chuan he Zoram hi ram thianghlim a ni. Pathianin kan ram min pek hian ram thianghlim a ni tih hi vawiinah hian hriat a ngai a. Chumi kan hriat theihna tur chuan keimahni pawh kan inbuatsaih fo hi a pawimawh em em a ni. Hei hian sawi ta ila, department-ah hnathawktu tam tak kan nei. Chutiang zelin ram siamtu contractor tam tak kan nei. Chutiang ang zelin kut hnathawktu mi tam tak kan nei. Khang khan an hna ṭheuhah hei hi Pathian rawngbawlna a ni tih an hriat a pawimawh hle a ni. Tichuan, chuta ṭang chuan chu hna chu a lo zahawm a, chu hna chuan ram a kalpui dik a, chu hna chuan ram a siam ṭha a ni tih hi kan hriat a pawimawh hlein ka hria a. Chuvangin kan va kalkhawmna biakin emaw, hall a ni emaw, khatiangah khan a huhoa Pathian biakna va neih khan ram leh hnam tana hlawkna a nei lo. Kan mimal, kan hnathawhna hmun ṭheuhah rinawmna nen, dikna nen, Pathian thu a ni tih hria a, rawng kan bawl a, hna kan thawh hi kan ramin a mamawh a. Chu chu kan ram dinchhuahna atan pawh a pawimawh em em a ni. Keini Mizo hnamte hi hun rei tak ata tawh Pathianin hnama a din kan ni a, hnam naupang kan ni lo, hnam upa, khawvela hnam fing kan ni. Amaherawhchu, eng emaw aṭanga awp beh kan nih avangin kan finna leh kan thiltihtheihna tur tam tak awp behin a awm a, chim ralin a awm a, kan thluak a buai a, vawiin hun angah phei chuan kan mumal lo em em a ni. Chuvangin department head te, contractor te, sawrkar hruaitu ministry te hian an hna ṭheuhah Pathian thu a rawngbawl kan ni tih hi hre thei sela. Vawiin niah hian kan ram develop-na, kan ram enkawlna tura lo kal, hetah vaiho pocket aṭanga an pek khawm, kha chhiah tling khawm aṭanga keinin budget kan han siam ve hi, chumi chu kan lo eiru chhawng leh a nih ngat phei chuan he ram tan hian a vanduaithlak ngawih ngawih a ni. Mi chhiah tling khawm rutu kan ni tihna ang chauh a ni. Chuvangin, chumi avang chuan vawiinah hian party politics kan khelh hian Pathian thu kan ngaih pawimawh ber tur a ni tih chu kan hre thei awm e. Amaherawhchu politics le sakhua, politics le hnam, politics le ram a kal kawp tur a ni. Chumi a kal kawp hunah chuan he ram hi ram ṭha a ni tih kan hmu fiah tawh ang a. Chuvangin mi fingte pawh an finna kan chhawr ang a, taima leh mi tumruhte pawh an tumruhna leh an taimana kan chhawr tawh ang. Tunah hi chuan awmzia kan nei lo va, mi taima ten an thawh chhuah an buaipui a, buaipui ngaihna an hre lo. Vawiinah mistiri thiam tak pawhin a thiamna tih ngaihna a hre vak lo. Chutiang zel chuan department hrang hrangah mi rinawm tak tak pawh an la inphum ru a ni. Amaherawhchu vawiinah hian chutiang mite chawimawina lam ai chuan heta a langa hmuh theih mai a, hlawkna vawiin nia hmuh mai theih tur a nih chuan engmah pawisak lohna nun hi vawiinah chuan he ram hian a la chawimawi zawk tih theih a ni. Chu chu a pawi em em a ni. Chuvangin kan hma hun lo kal turah pawh, hei tunah pawh USA-ah te president thlanna an awm a, hengah te pawh hian mi thiam tak tak ten mawi lo khawpin an ṭan leh ṭan lo an ti lang te hi a zia lo hlein ka hria a. An ram thil a ni a, an ram mipuite duhthlanna a ni a, an ram politics-a chi ria buai a nih pawhin an ram chu a tuartu tur an ni. Chuvangin keini ram hi kan vei tur dik tak chu a ni. Chutiang a nih avang chuan rawngbawlna kawngah pawh hian tlemte kan sawi lan duh chu, ram thim kan vei hi Mizoramah hun luh a hun tawh. Kan ram hi a thim em em a ni. Khawiah hian nge ṭhangtharte kal zelna turah leh ṭhangtharte dinchhuah zelna turah a eng ber hi nge kan hman dawn tih hriat a har lutuk a ni. Chuvangin kan ram hi siam ṭhat a ngai, ram dang vei hman kan ni lo. Kan ram kan siam ṭha ang a, kan ram a dinchhuah chuan ram dangin a entawn ang a, rawngbawlna ram danga kan kalpui a nih pawhin chu chuan hna a thawk tawh ang. Tunah hi chuan Zofate dinhmun hi a chhe rih hle a ni. A tichhetu kan ni a, a tiṭha theitu pawh kan ni tih hi vawiinah hian i hria ang u. Tah chuan i chiang ang u. Chumi hun, tun hun kal mek hi a pawimawh em em a ni. Chuvangin ṭhang leh tharte tana he kan ruangin vawiin nia kan dam lai hian hna a thawh theihna turin mitinte kan chah duh a. Chuvangin Zoram mipuite hi kan huaisenna ber tur chu khawi khuaah pawh awm ila, rinawm tlat, taimak tlat, dik tlat hi vawiina Zoram puma Pathian thuchah pawimawh kan tarlan belh duhte a ni e. Ka lawm e.